O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum ke studio along Dikreng Langso di. Dikreng Langso Kania Ronghang. Ronghang arong amekar lo alangli ke. Pini nelitum studio along alangli ke kevang alamthe abang ke jasemet parnisi alom, non hetjong Chen Mirak, alanglitum arong amekar matlo. Ningduk alam, labangso alanglitum Chen Mirak lo. Amatsi ke ahopo ahem kedam pune pine Kohora, ahopo ahem kedam, amat nang ke laso nungve alanglitum kevang ahut. Ke alanglitum along ke mobile ta ave, pen ako tangka maha le kedo-o pu atum ta kali, abidi suri le kedo-o pu ta kali. Amatsi hadak pen bus pensi kevang pu ta ho, amat nang ke tovar abang kopuson alam kedo pholone, a-osopi abang ke tovar koirok asonsi police atum si kelong pu. Ke la ari pine ta chinglok lo, pen la aphu ta injury dolo. Pen non abang ke hospital pen non ke la sarpi sarbura ahem veksi a-osopi abang ke police atum thondun koklo. Sitame non karju pine pusitame chethan thekthe, chethan pusitame tengne det ason lo. Ajat alam ta chinidunde, ningje tap, ningje phru lasonsi nangmandetlo. Lapen ke apinso aphan abang ke aphi ke long longlo, apinso aphan nang police atum longlo. Sitame alangli sitame ningje tap, ningje phru, kemanghu mangram lasonsi nangmandetlo. Amatsi ke police atum abang ke la guardian kave, jongsi arong chechinine, amonit ta amen chechinine pu atum aphan konatsi bidam nangji ma pu police atum pensi ako bidi suri pensi elong adim alanglitum police handover lo. Hadak pen mata ako laso so abang, laso arlengpo ta ingbothudet. Non abang ke a-osopi ta hospital pen vandet ta ahem chedo pusitame lam ta ningje the, pen ningje pusitame manghu mangram lo. Pinso aphan abang long pusitame apinso aphan police atum le parideng pusitame handover lo, belek atum aphan isi organization atum aphansi abang handover lo, ma hadak pen ta laso so ingbodetlo. Ke non abang ke la Kania Ronghang arong amekar atum, arong asar atum thurpaksi labangso amonit aphan kiri tarlip lo. Amatsi ke alanglitum non hetjong Golaghat pen thana pensi vangsi nelitum studio along labangso missing report mate tema non social media along mate la YouTube channel along mate news along pangdak akenangsot pu mathasi alanglitum dak vanglo. Te nangli angton pen alanglitum labangso akesung alamo komantusi laso aghotona kepho ma, lapen apinso non abang ke konatsi do ma, arloso konatsi kedo ma, konat thana si nanglitum report pi ma, pen komatsi nanglitum aphan birta nangpale ma, angton pen alam Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan than-iknon. Nangli men si than non. Neli men ke Koleswar Engleng lo, neli abang ke dak Dikreng Langso Kania Ronghang arong non festival kebibom Taralangso adung lo nelitum arong ke, neli abang ke agaonbura kali, neli abang amekar. Amekar lo, lalo alangli non kangbodet abang abang ke Suresh Rongphar pulo, arta ke lake ningkan 20 bak, ba ningkan 21 an bak do tahai po. Lapen alangli chuning herlang, non herlang alangtum alangli Kohora pen, ino sopi pen aning chedok chehang amatsi chepachor lo. Amatsi penang an ajir ding dak rong do pen, bo pen alangli kethan asonthotsi ahopo ahem rong chedam lo. Haladak penang an ajir keding do pen hem kevangji pu tang ho. Amatsi halaso hem kevangji pu ahut abang tovar abang kopi koson ne gari tong accident pulote bang kachebong tong theng pulote mane exact la ta chinidetlo. Sitame ari abang kachinglok longlo pusi birta longlo. Ari chinglok dolo. Lapen aphu ta lason thaksi amek hai ta dokoklo pulo, police atum ajo pu tovar tirok theklong pen amatsi Jorhat police atum. Jorhat ta Tiok pu athana atum abangsi ta pondetsi. Arloso aphan abang ke hu Jorhat hospital alongsi ponlo, hadak si langlo, hapta isi bak langsi. Non abang la arloso api apo a family atum chihumri damsi. Labangso sopi abang non hem chele-etlo pini. Lasi, amatsi hala Tiok a police atum mane ejo ne do alangtum thana along bilo. Amatsi aphi abang ke nelitum aphan, alanglitum thana atum abang dak Diphu a OC aphan phone nangkorilo. Pen Diphu a OC atum abang ke nelitum aphan phone nangkorilo, nanglitum lapuson lapuson amonit ho Tiok a thana alongsi dong che-ennon pu. Amatsi nelitum ta kache-en nangji aphan gari hai chirilo, tangka poisa kachiri aphi arnisi aphi. Lo nelitum kedampo gari hai chethik-et aphi abang ke kedampo pulo, aphi abang ako birta tolong thulo. Amatsi o Golaghat isi lapuson, mo pen alangli kethan ason thaksi lapuson, lang abang ave, inform abang ave, mate ason a-ok apran me-o-e kachorek aniyom ason pulotangte elong adim kebidam do, haladak amen ke lapu helo. Golaghat, Dhurbon Nagar along, Nirmal Mohila Gut pu. Nirmal Mohila Gut pu laso isi mane nim, sarpimar atum lok, mane arloso atum lok si hadak kedo. Lapen haladak Smile Project pu dak bhari tok-ang do ho. Halabangso Smile Project along lapu central pen mane ladak lapuson atum aphan lok kebi adim do. NGO. Oh, NGO, NGO, NGO pu tok-ang do hadak. Lapuson atum aphan alongsi, mane mo nangpachihumri nang, mo pavang nang, ma bang a-family atum vangve tik ke hadaksi nangpadu nangde pusi la Teok athana police atum hadak thonangkoklo. 11 arni. Mane 11 mane tarik 11, mane koson ho, February. Laso arni si anerlo thondamlo, amat ajo padolo, pasanglo, an pacholo, an chodet amatsi thangtheji bon pu ene aoso ke chingki me-o, majok la chingki la chingki mesen amat thangtheji bon mo pave bijoilo, alangtum kadokave ta hem chilut kliplo, laso aphi thurjoi amat ajo amat aoso abang katphit. Aphere lone, koson lone, kopu lone, koson lone, mane kangsam kopi pu lone he. Ta haladak pen katphitlo. Hala tarik 11 arni pen katphit, katphitlo, non pon ta mane longledetlo. Lasi nelitum thana humri damlo, laso aphi jong la thana arnisi along ta damlo. Thana humri damsi haladak kadokave, haladak kene Golaghat kedo a-KSA atum kadokave atum nangcherapdunlo. Secretary president atum neli hin hina phone number ensi latum jokjak pen thana dam chingki chethanlo, thana information kuri damlo jalo. Anke ako nelitum arnisi nini aphi cheden chot pen ako pini le thot tame, pini tame ako nelitum chihumri damthulo. Thana ta damlo, lapen hala kangbore adim ta nelitum ako chihumri damthulo. Kangbore adim kosonsi kangbo ma, kosonsi ketet ma, kopusi kedam ma pu tebok trai anta nelitum la town arlo ta penang arjula. Nelitum la ko-an tomtom isu ison along ta photo tekangsi WhatsApp group nanglo pitha, bus isu ison atum nangla chingki tekanglo, lapen Guwahati a-KSA atum a-group ko-an ta pi tekanglo, lapen hadak Prag News pu isi office thek tekanglo, amatsi hadak ta nelitum a-photo soto tekanglo, mo nangpipipo pulo. Lapu-an klemlo sitame ning, mane ning samo-elang, ning theo-elang apotsi methang Karbi Anglong a-news atum do, Karbi Anglong kadokave kaikeng mat kelang phone, chetak phone ladak si akenang doji. Haladak pen ke hoitu Golaghat pen bus nangdunjui pon, tovar bengdong kesun tu pone, kopi pone, habitong lukchok pone, pusi Karbi Anglong arlo si do tahai pusi nelitum ning ketheklong pensi non ladak Karbi Anglong Live along ako nelitum nangkehumri thulo. Alamthe abang ke lala. Non abang ya la asopi abang koson son ne? Non abang asopi abang ke kemelo ta ho, lasi ke-release lo. Doctor atum mepo chokpo pusi ke-release si ho ahem mane, release esi ahem kechedamlo. Api nanglitum chingki longthulang ma? Chingki long, chingki long. Koson asopi pen abang ke chingki longle sitame la alangtum a-guardian he, aningpi atum pen itum ke chingki longlorlo. Oh. Asopi pen abang ke phone pen chingki longlo mane melo pusitame son kechethan abang exact than o thekthelang po. Aphu rokrok ne arkom lo bon. Than tau reret po. Konatlo ke accident ke pulote ahut pen ke Taralangso pu chethan than ta. Ahut pen ke Diphu mane railway adung pu chethan than ta. Te nanglitum police atum nangkethan ateng lapen nanglitum kematha ateng pulote accident a-case ji ma mate komat atum tong ot langno atum tong pine asai langno choklemji pu tong ketheng lo ma, mate kopilo nanglitum non conclusion along kevang mate kematha damlo? Labang aosopi bat phongni phongthom arni ta bang si nangketheng pusi than than. Seta a-location abang mate Diphu pu Taralangso lapuson si than rong di tang. Seta bang nangketheng pusi kethan than ta labang. Seta Taralangso along ke kali dia. Kali athema dia. Latum kelong ke bang Teok Police Station under si kelong. Lalo, lalo. Itu lake Jorhat District. Jorhat lo. Oh. Ako Diphu pulotangte dak Diphu thana si lepo ke. Oh. Diphu hospital si lepo ke. Oh. Seta muthe bang nangketheng pu abang, hala bang chethan than tang. Mane la ahormu abang ke aphu kiru ajoine tong laso sopi pine. Oh, laso brain pone along. Pine. Oh, athema head injury lo pulote, laso ahormu abang dokok titi. Hala Teok a police atum, hala Golaghat jitu NGO along kethondam, ari pun tan itum langlo dak he. Ladak ta mane thang tokte. Lapuson a case, lapuson a case, nge thana along anta akipidam alo akagos anta thangta tokte dak. Ante la pinso abang ke koson lo ante lake? Apinso ta actually abang ke isi akeso do, epilepsy akeso do, klibup titi. Oh, morgi bemar. Ah, morgi bemar. Seizure. Labang do. Seta komlo he, chiklo jon pen ahut pen pine la dawai chodundedet ason. Mate pine lason raki ahormu chodundet titi lo chipur do, do ahut pen ahut. Lapuson la do. Lapen ahut pen ke lapuson manghutu ason ta do do. Lapen Assamese alam thekthe. Ante la aphrang aphrang bo pachai pajui dolo ma, hem pen kat pachi pajui be rong pen nani. Ta mane se kechelang ephong Dolamara Biamkok dolo hadak. Isi Karbi atum hadak rehab center ason do, dawai ta pibom, pine arnam kardom pine ta he. Lapuson ilong adim do. Hala dak bibom ahut kekat ason habit kajui titi dolo ta. Te nelitum ta kalidet tahai, sitame kematha dam alam le he. Tame laso ahem asor pinso abang tong kethengji nangnak ma, lason adharna abang ke kalidet nangji bo. Labang ke kali Hoito nangji ke bang, hutong chibong dut tong. Ta mane hadi. Lason kali di. Hala apinso mata injure do akeng along mane bandage tan ho. A photo along. Oh. Nanglitum police, police along kethekdam along thek. Police along a photo hadak kethek along hadi. Akeng ta hala apinso aphan ta laso akeng rak tan do. Oh, bandage. Lasi penang so tame injury lo. Injure dolo. Athema accident, a bus jongsi accident pulote, bus accident alam Facebook along klangji, mate thana atum ta chinidunji. Ante mane tebok trai local tong mane scooty tong bike tong mane tong dekang phin. Te ma. Latum ke halaso dak ke kosonsi akeng pen kevangpo. Ma latum akeng pen tong labang ha Kohora pen tong dak Taralangso akeng pen vangji pu jong tong matha ma. Lason ni pin ni cholo chin dalo. Te bus accident, tempo accident pusitame alam klang ahut arideng poisa ave pusi latum. Hala family ta he. Itum along pen ta konane komantu tong kedamjui ne, itum thek-un-e, ta poisa arideng ave latum pu. Lasi hoito akeng pen bank an he. Bank an kevang tong ke, kopine gari tong pine ponphit ma pu lason. Lalo, lalo. Ta lasi, ponphit he. Xerox son scooty to pine bike lason to ni kangphit po vit po po. Lalo, ilitum akhei along ke non heta ilitum ason ason alam ke ilitum ke arjudun longlo. Si non ta ako nanglitum kani Ronghang arong amekar, amen koson mengta, pinso amen? Suresh Rongphar. Suresh Rongphar sangho sitame non abang ke ingbodet asonsi nangmandetlo, lapen ahem asor sitame non si chelangbomlo, pen si chelang memuchot pen refer, transfer, mane release lo pusitame, a-osopi abang ahus chevang pameme lang. Lasi ning duklo, lasi alanglitum sitame pini labangso report Karbi Anglong Live News Studio alongsi alanglitum vanglo, lapen laso alam pangdak pen jongsi Suresh Rongphar akehai aphan ketheklong abang aling sitame tongsekot nanglitum nelitum studio along sitame nelitum contact number do, dak nangtum nanghumri tame, kalite alangli contact number nelitum la screen along pibonbomlo, pen la nelitum aphi ke la alanglitum amohor lo, accident along a-case amohor saidelo lahai ke, ladak amohor along nangtum pangthek ra, laso arlengpo aphan madule theklong pusitame, nangtum kanghon kangjinso pen kether kehap kalidet pen than pare pen, ingsamjin pen, lamsam lamthu lamdok pen, khangra, madu hem moi, madu arong noi, khangra laso oso aphan mo nelitum aphan birta nangpalenon, un-an ke nelitum sitame nangcherapdunpo, lasi ahoklo nanglitum arong lapuson huni kanti pu nangkok le he. Anthema inut amonit jongsi tarik 11 pen ingbodet pulote pini ke tarik 17 si anlo. Pulote matha dam meme, non adin akai ke. Oh, di throk no. Oh, non adin akai ke hako adin akai kali, monit hijan si kechephere nangji adin akai bina. Si hoitu ma kopi adim along dong alangli kephodam pune. Si Arnam aphan si ilitum ke non mat ke ahirjume chohangbomlo, lasi nangtum kethekdam abang aling sitame tongsekot pen birta nangpipo pusi ning thelo, nanglihin pen pilo ningjeji. Nelihin pen kepu kule lalo, nelitum dak kevang nangkok ke lalo, mane Golaghat pen dak Lapu Karbi Anglong la kevang agari he ta do-o. Lapen hoitu akeng pen kedam tangtangpik amonit. Apotsi akeng pen vangret vangret pon tovar pen Karbi Anglong area tong konane atong dokok ma, konane ahem tong dokok ma, ma konane tong habit ajo kelut-ta ninghangpik laso amonit. Habit ta ludam chok ludam joi ma pu. Lasi hoitu non along ke ilitum news la mobile si outcry pina apotsi, lale pachetak phun te long bak abirta longji ma pu ning chetheklong pensi non dak labangso Karbi Anglong Live Studio along nelitum kevang-iklo. Oh, nangli contact number chethan ik tha. Neli contact number ke lahelo 9101512045. Oh, laso number along nanglitum nang contact iknon. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan kardom chipira, labangso lamthe isi ajai mek along ington pon iknon. Kardom. Kardom.